Heute auf der Demonstration mit über 400 Teilnehmern haben wir protestiert für die Menschenrechte. Inkludiert haben wir tschetschenische Probleme aufgezählt und würden dringend fordern, auf nach einer Lösung für das Problem der Auslieferung Russlands zum Folter und Tod von Tschetschenen und anderen Flüchtlingen zu suchen. Обвинив в причастности к бойцам сопротивления, его жизни угрожает реальная опасность. Хотелось бы обратиться ко всем правозащитным организациям, которые могут повлиять и спасти Беслана и других обречённых на пытки и смерть. Я обращаюсь ко всем правозащитникам мира. Давайте скажем тюрьме стоп! Луур дара суна вай, хӀара вай гӀуллакх цхьа жимма лахдала бахьана дуй, вай тӀе ца лацар кхузахь, вай хӀинца паспорташ дӀадахари, визаш ялари. И бехк дукхахьолехь берг цӀа йоьхучеран бу, кхузара цӀа йоьхуш инзаре дукха нах бу нохчий. Кхузахь а баьхкина, шайн кхерам бу цӀахь, Россехь шайн кхерам бу бохуш, и къамелаш а дина, даккхий къамелаш а дина, тӀаккха стагана къайлаха ду шаьш бохуш, цӀа йоьхуш, хьайоьхуш лелачу наха, хазнех санна доккхадеш зулам ду, шайна а ду, кхузахь болчу нахана а ду, кхузахь меттиг, хӀара Европа чӀогӀа лелацан къиза царна кхуза адам хьадахка аьтто хилла, берийн деша возможность, университеташ яха возможность, кхузахь массо а агӀора кхузахь адам хилла дӀадаха вай къоман кхано, 50 шо даьлча, 100 шо даьлча, гӀо дан, вай къам хьалайдан, вай пачхьалкх кхоллийта дан чӀогӀа аьтто болуш меттиг ю хӀара. Ну, и кхеташ боцуш болу нах бу, ца лесташ болу нах. Оцара дохош ду, или оцу наха и цӀа а бахана Ӏад безар и нах, или кхузахь совца безар, цхьа хӀума дан дезаш дара оцу наха, ду цхьа йистехь, цхьа цӀера гӀуллакх. Иштта хӀара кхузахь долу гӀуллакх вай ма-хаъара, адам ду гулделла площадехь, Венехь. Иштта нохчашка вай цӀа ца йоьхучаьрга ала лууш дара сан, иштта меттиге дахка Ӏаш ву. ТӀейоьхуш нах ма буй, хӀора дийнахь бу, хьадоху, гӀо деш, депорт еш ду, гӀо де олий, телефонца хьадоху, хӀун аьлла гӀо дийр ду кхузахь? Хьо ничего, демонстраци еш ву, ахьа вогӀуш вац, цхьа а хӀума лелош вац, тӀаккха политически активно ца хилча, гӀо дан цхьанне луур ма дац, и просто так, дов ма доцуш, кхаба, вай кхаба, мила кхаба, кхана луур дац. Цундела вай ваьш, вай гӀуллакхна дола дан дезаш ду. Арадовла деза вай, цхьа жимма вай сий лардан, вай меттиг ларъян, вай Ӏамадала дезаш ду. Regiert wird mit harter Faust. Die in Europa lebenden Tschetschenen haben derzeit keine Möglichkeit,